Reka nsubire ndagoye kaze nshuti munywanyi wacu ndagoye mwiriwe canke mwaramutse bivanye naho muherereye kuri mwe mwese mumviriza amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri imbonesha kuri yacu ari nayo yanyu ya Burundi News TV. Ndababwira ukuri aka kanya makuru akomeye cyane yeje kudushikira umukuru w'igihugu c'u Burundi nyene icubahiro General Major Evariste Ndayishimiye ibintu birakomeye cyane mu gihugu c'u Burundi. Ni nyuma yuko Felix Antoine Tshisekedi wa Kongo wewe nyene ahejeje gukorora amosozi nyuma y'amabanga akomeye cyane ahejeje gushirwa agaragara. Biravurwa yuko umwari wa M23 wejeje gufata ingingo ikomeye cyane. Ni nyuma yuko leta zunze ubumwe za Amerika zozo nyene zejeje gufata ingingo ikomeye cyane yo gufatira ibihano igihugu cacu c'u Burundi n'umuhari wa M23 na cyane abawurongoye. Bikavugwa yuko Colonel Nanga yoba agiye gufatirwa ibihano bikomeye cyane nyuma yo gutanguza nanone ibikorwa bitandukanye vyo gufashanya n'umuhari wa M23 mu gukura ko intwaro y'agahotoro muri Repubulika iharanira intwaro rusangi ya Kongo. Ubutegetsi bwa Kinshasa bwabohesheje gusambuka nyuma yuko amakuru akomeye cyane dukura muri Repubulika iharanira intwaro rusangi ya Kongo ajeje kudushikira. Biravurwa yuko abasirikari b'u Burundi bajeje gutangura kandi bakarungikira ubutumwa abategetsi bakomakomeye b'ibihugu bibanyi kugira ngo nanone bafashanye na nyene icubahiro General Major Evariste Ndayishimiye mu kubakora ku gataka ka Kongo. Biravurwa yuko abasirikari b'u Burundi baba bahejeje kurahirira gukura ko intwaro y'agahotoro mu gihugu c'u Burundi. Bikamunyuma zuko n'umwari wa M23 nanone n'ihuriro ryitwa AFC naryo ryarahiriye gukura ko intwaro y'agahotoro muri Repubulika iharanira intwaro rusangi ya Kongo. Perezida Joe Biden wa leta zunze ubumwe za Amerika yajeje gufata ingingo ikomeye cyane no gufatira ibihe bihano uyu murwi nanone wa M23 na cyane abategetsi bakomakomeye bawuri nyuma yuko asaba yuko ibi vyose vyohagarara kugira ngo leta ya Kinshasa ibone nanone amahoro n'umutuzo. Felix Antoine Tshisekedi ajeje gusaba inkunga intererano zitandukanye irya nino ku migane y'amakungu ya kure kugira ngo nanone bamufashe amatora yiwe azobandanye agenda neza. Biravugwa yuko amatora ya Felix Antoine Tshisekedi arimwo nanone akaga gakomeye cyane bivanye nuko gushika ngubu atabantu benshi bamushigikiye. N'abanyekongo gushika ubu batanguye kwiyonkora ku mukuru w'igihugu ca Kongo Felix Antoine Tshisekedi nyuma yuko gushika ngubu Colonel Nanga nawe nyene ajeje gufata ingingo ikomeye cyane yo guhuza imigwi itandukanye igwanira muri Repubulika iharanira intwaro rusangi ya Kongo. Munyemerere turaza kumviriza amajambo akomeye cyane y'abasirikari b'u Burundi ico bariko barasaba kubijanye nuko umukuru w'igihugu nyene icubahiro General Major Evariste Ndayishimiye yofatirwa ibihano n'abakuru b'ibihugu vya Afrika y'ubuseruko canke agatanga imihoho akava mu burongozi mu gihugu c'u Burundi. Gusa nanone ntivyumvikana ibiriko birashikira abasirikari b'u Burundi mu ntambara badatahura muri Repubulika iharanira intwaro rusangi ya Kongo. Ndababwira ukuri na makuru ahejeje gukwiragizwa irya nino ku mbuga hwaniro. Amasoko yacu mu gisirikare c'u Burundi aremeza ibintu bikomeye cyane navyo nyene tugiraho tuze kugaruka ko mu buryo bw'idonido. Hoba hari umugambi ukomeye cyane wo kugandagura Moise Katumbi ariko arahangana nanone na Felix Antoine Tshisekedi. Uyo mugambi dojeje kuwukora ko amatoza ari navyo nyene tugiraho tuze kubashikiriza mu idonido ry'amakuru twabateguriye. Ndabahaye ikaze nshuti banywanyi bacu kuri mwumviriza amakuru yacu muherereye irya nino ku migane y'amakungu ya kure abatwumviriza muherereye irya nino mu karere k'ibiyaga binini. Ndagwe ikaze nshuti munywanyi wacu kuri mwumviriza amakuru yacu herereye nga mu gihugu cacu ciza c'u Burundi mu makomine agiye atandukanye mu bisata bitandukanye vy'igihugu. Turabaye ikaze abari nga ku mugwa mukuru wa politiki Gitega, abaherereye irya nino mu gisagara c'ubudandaji i Bujumbura, na mwese tubahaye ikaze muri aya makuru akomeye cyane twabateguriye. Ndababwira ukuri reka ingingo nkuru tuzitangurire ku makuru akomeye cyane yejeje kudushikira mu gihugu c'u Burundi. Gushika ubu abasirikare b'u Burundi barungitswe muri Repubulika iharanira intwaro rusangi ya Kongo bajeje kugomoka nyuma yuko banza kuja kugwana urugamba ruriko rurabahuza n'umuhari wa M23 kuko batomora yuko badatahura iyo ntambara bariko baragwana. Na cyane ko abasirikari ba Kongo babatana urugamba aho nyene ibigwanisho baba bafise bica bigwa mu minwe y'umuhari wa M23. Ivyo bigatomorwa n'abasirikari b'u Burundi barungitswe nanone mu rugamba badatahura. Nayo abasirikari barungitswe Kinshasa kugira ngo bacungerere umutekano wa Felix Antoine Tshisekedi baravuga yuko gushika ubu ngubu bariko baratebwa ubwoba ko umwanya ku mwanya barashobora gutangura gupfa umwe kumwe.
Amakuru akomeye cyane ahejeje kudushikira arateye ubwoba. Ni munyemerere tuyabandanirize. Abo basirikari batomora yuko gushika ubu ngubu leta ya Kinshasa ihejeje kubashirako inturekana cyane ko biriko biravurwa yuko nyene icubahiro General Major Evariste Ndayishimiye yoba yejeje gukora ubugambanyi, akaba agiye gutana mu mitwe n'umuhari nanone ugwanya igihugu c'u Burundi, bivanye nuko gushika ubu ngubu leta ya Felix Antoine Tshisekedi iriko iragerezanya n'icubahiro General Major Evariste Ndayishimiye kuba yoba yatanguye ibikorwa bitandukanye vy'ubugambanyi. Ariko nanone abahinga mu vyerekeranye na politike bakaba bahejeje gutahura yuko nyene icubahiro General Major Evariste Ndayishimiye ubwoba n'igishikari vyose, na cane afatiye ku majambo akomeye cyane abasirikari be bariko baramushikiriza n'ibihugu bibanyi bitandukanye mu nyuma z'uko bimwagereza yuko yoba yararenze ku masezerano y'ibihugu vya Afrika y'ubuseruko. Amakuru akomeye cyane avanga ha muri Etat Major aremeza yuko nyene icubahiro General Major Evariste Ndayishimiye umwanya ku mwanya arashobora gukurwa mu burongozi. Ni nyuma yuko gushika ubu ngubu Felix Antoine Tshisekedi wa Kongo yewe nyene amwagereza ibikorwa bitandukanye, na cane ko yoba yaragiranye umubonano hagati y'ibihugu bitandukanye n'abaperezida batandukanye kumva zo kugambanira Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Gusa nanone nyene icubahiro General Major Evariste Ndayishimiye ataco aratangaza kuri izo mvugo za nyene icubahiro umukuru w'igihugu ca Kongo. Ndababwira ukuri, nyene icubahiro Felix Antoine Tshisekedi ajeje gusaba leta zunze ubumwe za Amerika gufatira ibihano umwari wa M23 hamwe nabo bafashanya kandi biyunze kugira ngo bagwanye leta ya Kinshasa. Felix Antoine Tshisekedi ariko arakorora amosozi kuko umwanya ku mwanya M23 irashobora gufata igisagara ca Goma, kuko amasoko yacu mu basirikare bacu twarungitse mu kugwana urugamba badatahura babishikiriza. Baravuga yuko gushika ubu ngubu nyene icubahiro General Major Evariste Ndayishimiye agiye gufatirwa ibihano bitandukanye. Bariyumvira yuko umwanya ku mwanya igihugu c'u Burundi coba kigiye gusambuka, leta mvyeyi yoba igiye guhura n'akaga gakomeye cyane nyuma yuko nyene icubahiro General Major Evariste Ndayishimiye yibonekeje muri ibi bikorwa bitandukanye. Reka twumvirize amajwi y'abasirikari b'u Burundi, ivyiyumviro bitandukanye vyama vyibonekeza, na cane n'abahinga mu vyerekeranye no gusasangura amakuru avuga nga mu gihugu c'u Burundi kubijanye n'intambara abasirikari bacu b'u Burundi bariko baragwanamwo ariko badatahura. Bashikiriza yuko umwanya ku mwanya nyene icubahiro General Major Evariste Ndayishimiye arafatirwa ibihano bitandukanye kandi bikomeye cyane. Nanone abihweze vya politike bagashimangira kandi bemeza ibi vyose vya Perezida wa Amerika Joe Biden yahejeje gushikiriza kuri nyene icubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi. Ni munyemerere tubanze tuvyumvirize, mu nyuma turaza kugaruka kuri ayo makuru akomeye cyane ahejeje kudushikira nga mu gihugu c'u Burundi n'ayandi avurwa muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Evariste Ndayishimiye warasanze aho garariye kano karere umwanya muremure igihe igihugu ca Kongo cari kimaze kiri mu ntambara n'ubu zikibandanya. Mbega n'iki yafashije warasanze uhagarariye akarere yoba yarabaye muhuza vy'ukuri mu matati ari karabera muri Kongo. Rero ikiganiro kuri kunwanisha cuno munsi turafise umutumire agiye kudufasha kwishura ibibazo, kuremesha kino kiganiro, kandi akaba ari umutumire asanzwe yarakoze ubushakashatsi bwinshi mu vyariko birabera muri Kongo, afise amakuru menshi agiye kudusangiza. Pacifique Nahazwe asanzwe aharaniye agateka kazina muntu, akaba ari narongo ishirahamwe Focode. Pacifique Nahazwe rero turabakiriye, muramutse abarundi mugiye gusangira ikiyago, hama uce dutangura ikiganiro nyezina. Murakoze. Ndabaramukije mwese abo tuza kuganira muri kino kiganiro. Ndashimiye nawe mumenyesha makuru uza kuba uhagarikiye kino kiganiro, kino kiyago. Subwa mbere muntumira, turamaze kuganira inshuro zitari zike, tukagira ibiyago ku bibazo bitandukanye bw'ubuzima bw'igihugu. Nkuko nabivuze kuva tugitangura, ubu ngira giye kuba imyaka 3 tuza turaganira gutya. No kubwa mbere bwo genda umuntu ushira imbere ko habaho ikiyago hagati y'abarundi niyo badasangiye ivyumviro byabo, baba bari mu Burundi baba abari hanze. Ibibazo byose by'u Burundi twese biratwerekeye. Uburundi twese turabukunda, niko hariho abihaye ububasha bwo kwika bamwe ngo nabene gihugu, babandi nabo n'abansi b'igihugu, bakiha ububasha bwo gupima ngo bakunda igihugu n'abatagikunda.
ariko nsubire nibutse ko Uburundi ari ubwacu twese, ari umuvyeyi wa twese, ari igihugu dukunda twese, kandi kugira ivyumviro bidasa bitabisigura ko bamwe bafise urukundo rw'iki ku gihugu kurusha abandi. Rero icyo nkunda muri bino biyago twama dusangira nuko twese duhura twemerana, abari mu gihugu n'abatahari, aba CNDD-FDD n'abatari muri CNDD-FDD, tukaganira nk'abana b'u Burundi, twumva ko ibibazo by'u Burundi twese bitwerekeye. Rero biranezereye ko mwasubiye kuntumira, ndabashimiye. Ndizera ko kino kiganiro kiza kutubera ikiganiro cyiza, tugahanahana ivyumviro kuri kino kibazo gihambaye muri mpera y'uyu mwaka, ikibazo kijanye n'abasirikare b'u Burundi bariko barapfira mu gihugu ca Kongo. Nkuko kandi mwabivuze, muravuze ko ikari kimwe mu biganiro bitatu bikurikirana tuzokora bijanye mu kurangiza uyu mwaka, turabira hamwe mu bibazo bimwe bimwe bikuru vyaranze uyu mwaka mu gihugu cacu, kandi nanje ndabemereye ko umwanya unkundiye iyo myanya tuzoyisangira, tugahanahana ivyumviro kuri ivyo byose. Nkuko rero twahora turabikora, bwa mbere ndaza kwakira ibibazo by'abasanzwe bari muri ino groupe, tuze gufata nk'isaha, hanyuma ubundi mwanya nk'iyindi saha inyuma tuze kuyiha n'abandi batari muri ino groupe, bazoba bashoboye kurungika ibibazo byabo, duheze twungurane twese. Ndabashimiye rero, nditeze ko iganiro kiza kugenda neza. Murakoze. Pacifique Nazwe, hari amakuru menshi mwagiye muratanga kuri intambara iriko irabera muri Kongo, amakuru y'abapfuye, abafashwe, abazimiye, mwagiye murabishikiriza ku mbuga zanyu zitandukanye. Nashaka kwa mbere na mbere kubanza kubabaza, nk'umwe yakurikiranye bijanye n'iyo ntambara, nk'umwe yageraronka amakuru menshi, mushobora kutubwira muri make uko vyifashe, canke amakuru mukadusangiza amakuru muba mwaramenye ku bijanye n'iyo ntambara yariko irabera muri Kongo. Ikindi kibazo naco, bega kugira ngo abasirikare b'u Burundi bagende kurwana muri Kongo, ku bwanyu amakuru mwaronse canke bo mwaganiriye bababwira ko ariyo mpamvu yatumye baja kurwana muri Kongo. Ikindi naco, Evariste Ndayishimiye nk'uwari asanzwe ahagarariye akarere, mbega n'uruhe ruhare yakoze canke n'uruhe ruhare yategezwa gukora kugira ngo igihugu kibanyi ca Kongo kironke amahoro? Mbega vy'ukuri yoba yabaye nk'umuhuza canke nawe yagize uruhara mu njyane zariko zirabera mu bakongomani, ukutumvikana ko ariko kurabera hagati y'abakongomani? Ndabashimiye cyane kuri kano kabazo ka mbere mumbajije. Sinakabazo kamwe, murumva ko hari mu tubazo dutatu tunini. Kumbure ndashobora kwishura agace kamwe k'ikibazo ku buryo ibindi biza kugaruka. Ndazi ko mu bibazo tuza kubazwa hari byo mumbajije biza kuza biragaruka no mu bindi bibazo. Ko ari ugutangura, reka dufashe abarundi ariko baratwumviriza kumva muri rusangi ingene ingabo z'u Burundi ziri muri Kongo n'imigwi zirimwo, kuko imigwi yari ubwoko butatu. Aho muri Kongo kuva President Evariste Ndayishimiye aje ku butegetsi, twatanguye kumva ko hari abasirikare barungitsweyo, hari nko mu mpera yo muri 2021 mu ntango za 2022. Ico gihe haravugwa abasirikare bariko baragenda mu mpisho, mbere bamwe bakagenda bajanye n'imbonerakure, bajabutse muri Kongo, bakagenda banafatanye, bagafatanya na bamwe mu mihari isanzwe igwana muri Kongo nk'imihari y'abamayimayi, akaba ari ibafasha kumenya inzira baza gucamwa baduga mu mitumba ya Kongo. Mu mwanya wa mbere abasirikare b'u Burundi bagenda mbere batambaye impuzu z'igisirikare, bagenda bambaye impuzu zisanzwe, nabo nyine ukamengo n'ikindi kiroberi cinjiye aho muri Kongo. Ico gihe bagenda bavuga ko bagiye kugwanya abagwanyi bo muri FNL yo kwa General Nzabampema Aloys, hamwe n'abagwanyi bo mu muhari Red Tabara. Muri ico kiringo haravuzwe abasirikare batari bake bo mbere baranaguye muri izo ntambara.
abaja aho muri Kongo muri ico gihe ntibanamarayo igihe kinini cyane, baravuga ko bamara nk'amezi 3 canke arenga gato bakaca bavayo. Abatanguye ni nabo bavayo baca banarungikwa mu bikorwa byo kurondera amahoro muri Somalia, bikamera nk'impembo baronse yuko babavuye muri iyo ntambara itaba yoroshe muri Kongo. Mu nyuma vyateye bijya ku rundi rugero. Uburundi na leta ya Kongo baragiranira amasezerano yo mu mpisho. Ayo masezerano niyo yavuyemo ko mu nyuma abasirikare basigara baza baragenda bambaye umwambaro, bagenda bizwi, mbere niyo bari ku rugamba rimwe na rimwe ukamengo barafatanije rwose n'igisirikare ca Kongo. Aho rero niho hari hatanguye kuza amasezerano bita TAFOK, amasezerano ari mu mpisho hagati ya leta y'u Burundi na leta ya Kongo. Iyo TAFOK ndiko ndavuga, abo basirikare ndiko ndavuga muri ico gihe cya mbere, aho baje kugwanira ni mu ntara ya Sud Kivu. Aho niho hari iyo TAFOK igenda kugwana n'abasirikare bambe n'abaroberi banza bampema binabo muri Rede Tabara. Abasirikare b'Abarundi bari muri Sud Kivu usanga bambaye umwambaro w'igisirikare nyene, gisirikare cyo Burundi, bambaye inkofero isa n'urwatsi rubisi. Abo barazwi muri kino gihe, hazwi ko haba hariyo batayo zibiri, usanga kenshi hariyo batayo zibiri zigenda kugwanira muri urwo ruhande. Ivyo rero byaramaze igihe kitari gito, mbere n'ubu baracariyo. Guhera mu kwezi k'umunani hariho impinduka yateye iboneka. Ndiko mvuga ukwezi k'umunani k'uyu mwaka, abantu baribuka yuko mu k'umunani guheze Perezida Evariste Ndayishimiye yagiye Kinshasa muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho yabonanye na Perezida Felix Tshisekedi wa Kongo. Muri urwo rugendo barahejeje barasinya amasezerano novuga no kwita nka alliance militaire, gufatanya mu by'intambara z'igisirikare. Hariho ibyo twashoboye kwibonera biri muri ayo masezerano, twarayasomye, aho usanga bariko baravuga ibyo bazosangira mu bijyanye n'intambara mu gihe igihugu kimwe gitewe, ko n'ikindi baca bafashanya bagashyira hamwe inguvu mu kurwanya umwansi. Baravuga ingene bagiye gushyira hamwe inguvu mu bijyanye no gusuma urusaku rwo kurondera amakuru. Baravuga ingene bagiye gushyira hamwe inguvu mu kurondera ibigwanisho bagurira hamwe bikomeye. Bakavuga ingene bagiye kuza barahanahana ubumenyi bafise mu bijyanye n'ibyo kwivuna umwansi. Oya, muri rusangi umuntu arumva icyo bita une alliance militaire. Niko ayo masezerano avuze, ariko ayo masezerano atigeze ashyirwa ahabona ngo abarundi bayamenye canke abakongomani bayamenye. Ivyo ni byasinywe dushobora kubona, ariko hari ibindi bitagiye habona kumburengira batashize mu nyandiko bene izo zica ziboneka, nk'ibijyanye n'ivy'amafaranga avugwa yaciye ahabwa Uburundi, kuko muri ico kiringo intambara yari yasubiye gukomera muri Nord Kivu, aho hari umuhari witwa M23, umuhari uri kuragwana na leta ya Kongo. Uwo muhari ukaba wari umaze kwifatira ibice bitari bito byo ngaho mu buraruko bwa Kivu, muri iyo ntara bita Nord Kivu. Hariho aho uyu muhari umaze gufata, hanyuma leta ya Kongo nayo ikiyumvira ingene igwana nabo, itangura guha ibigwanisho abanyagihugu, iyikora no ku yindi mihari y'abaroberi isanzwe iri muri ico gihugu. Harimo mbere imihari imwe imwe ivugwa ko iri mu bakoze ihonyabwoko ry'abatutsi mu gihugu cy'u Rwanda. Aho haravuga nk'abagwanyi b'umuhari witwa FDLR.
wo mu Rwanda n'iyindi mihari. Abo leta ya Kongo ishima kuza kubaha ibigwanisho, abo baca bita abawazalendo. Abazalendo bafatwa ko ari nk'abanyagihugu bagiye kwigwanira bagwanya umwasi. Abo rero bahawe ibigwanisho, barahabwa imyambaro ya Kongo. Uburundi rero nabwo buca bugirana amasezerano yo mu kinyegero, buyakorana na leta ya Kongo bavuganye ingene buca burungikayo ingabo z'u Burundi, ariko zikagenda mu buryo butazwi. Uburundi butemera ko burungitseyo abasirikare. Abo basirikare bagiye bakaca bambara umwambaro w'ingabo za Kongo. Ayo masezerano afatwa yuko ari ya tafoke ibandanye. Umva hariho tafoke twari twumvise abasirikare bari muri Sud Kivu bambaye umwambaro w'u Burundi, ariko haciye abaho iyi muri tafoke nyene igice kiza gukorera muri Nord Kivu, hoho bagenda bitwa ko ari abasirikare ba Kongo. Abasoda b'u Burundi bagenda bambaye umwambaro wa Kongo, bahagenda bambaye idarapo rya Kongo. Mu mwanya wa mbere harungitsweyo amabatayo 3 yagiye muri iyo tafoke, bagiye kugwana na M23 aho muri Nord Kivu. Mu nyuma ubu vuba hahavuye hongerwa ko batayo